Piren. Asa naabot ang ka na uli na nenggal. Di kami sa luhod na. Pahay magodang mula-mulay. Nunggu back ke udang mula-mula naing marsuk pamahami dua mata di bata marhite-hite ulang nami di bagas sadarion asa di leot tuan hahipason ase atau terlumubi di kami saluhutna doho tiur niari sahat tu nasib pululau nami asa baima godang sobaya nung di beko godang sopan ang mga liat mahami asa liat panggabihan liat ng parhorasan di kami sa luhod na paparan ni si Raja na ipostos puro bere do ibebere na dibuat ko ni lupang gaol asa bay maparmusik nami godang liat-liat baris baris dua mate baris dua mato baris dua